Бэлэм диэтилэр эрэ бириэмэлэрэ барда уонна уолаттар эргиэн. Дэрэ время. Кэппит. Сүрэхтэниитэ. Ярослав Берилне Егор Филиппов. Тойбэҕэ таттан бодороҕун. Стан бетте ол курдук эмиэ Ярослав Берилне ол курдугуттан Егор Филиппов икки нол асааннан Ярослав Берилне ол курдугуттан маспыта тутугар Егор Филиппов Эмэһэдэ халгыҥҥа Ярослав Берилне оо Ярослав Берилне Дмитрий Петров уотта, куобаҕын таппата, кулакы тыата. Дэрэ Артем Мадьян, ровно салону. Дэрэ кырдык туорасар кынна, Ярантан Артем Мадьян говорит. Дэрэ Артем Уу, ытта уонна таарыйда. Дэгиэн көрүнэ көрөбүт. Дэрэ Тииммит Аамай кыракый буолар. Дэрэ уолаттар кынаатылар. Иккитинэн городордоох. Дэрэ уолаттар да бэккэ. Кини 32 кыйыс холоммута. Дэрэ уолаттар икки отой. Тохтомөккөр чурапчы боолордор. Ук, ук, се, уолаттар отой ырыы курдук түһүлэллэр. Оо, кстати, хомуйа билигин Слава кытаатан Дьэ, Дьягин Вячеслав тапта. Ук, кыратык иккис холоно уу, уолаттар эмиэ мөккүөрэ оохтук түбэһиннэрдилэр. Муурдулар. Дьэ, Дьулустан Наговицын Түмүктээдэ маннык кисиэрити. Уу, дьэ, Дьягинов Слава хом. Егор Филиппов түбэһиннэрдэ тапта кубогын. Онно Владимир Федоров көрөбүт. Владимир Федоров эмиэ. Дэрэ Егор Филиппов тохтомеккеров куһун тапта. Дэрэ Егор Филиппов бартын тапта түбэһиннэрдэ уонна барда. Владимир Федоров хомойох иһин таппата. Уу, дэрэ Леонид Филиппов чуп-чугаһынан аатырдында. Она Тимофей Большаков көрөбүт. Дэрэ Тимофей Большаков дэрэ уоннаттан иккис холонуларынан эрэллэр. Дэрэ Леонид Филиппов аататта. Окся, Тимофей Большаков эмиэ. Уу, хомойох Леонид Филиппов таппата уонна Уу, эмиэ. Дэрэ. Уу, Артем Мартынян хомойох иһин таппата эмиэ кыл мүччү чуп-чугаһынан Артем гиэнэ Дмитрий Петров ытыран көрөбүт. Дмитрий Петров киэн эмиэ эбит ол курдук оттон Уу, кутай. Ук, чэ, Эрэ, кэрдэх хотой Ордотук тутар уоннатан хас биирдии Городок Никита Тахта Дьэрэ билигин сүдьэлэрбитин Сыллар эмиэ ырыы курдук түбэһиннэрбэт. Дьэрэ сенси тапта. Дьэрэ уу Байбал Друзьяна эмиэ тапта. Дьэрэ Дьэрэ Айсен тапта. Оннотон иккис сирэтигэр ото үһүнэ үстэн үһү тапта тапатта. Дьэрэ Байбал Друзьяна Дьэрэ уоттар икки ытыалаһан киирэн барда. Ох, дьэрэ Дьулустан Агивица тапта уонна тум диэн диагноз саҕана көрөбүт. Чук хаҥас. Бар! Бар! Ох, дьэрэ Дьулустан Агивица онно бит уоттар икки таптылар. Дьэрэ Егор Филиппов тапта. У, Владимир Федоров хомойуох иһин Дьэрэ Егор Филиппов тапта. Владимир Федоров хомойуох иһин эмиэ Егор Филиппов хомойуох иһин кэтэһэбит. Владимир Федоров кэлэн эмиэ Ук кырдык хамсаабыт курдук көрдүм Леонид Филиппов кэлин Лере Леонид Тимофей Большаков Упсе. Лере Леонид Филиппов. Оны да тутулна тиин турар, маны да кир хаан сыгыр баран Лере Байбал тапта, уонна билигин Тимофей көрөбүт. Дьэ, тапта була даҕаны билигин судьяны көрөбүт. Судья тохтиир. Аа, судья бар диэн буоллахта Владимир Барсуков тохсус миэстэ буолла. Дьэ, Леонид Филиппов тапта. Дьэ, Егор Филиппов, Маккеров түбэһиннэрдэ. Эмиэ хапсатта. Дьэ, Нагородун киирэ быраата. Егор Филиппов эмиэ тапта. Егор Филиппов төрдүстэ. Дьэ, Никита Новгородов эмиэ. Кус, кус кэрэ хата уолугар быдан чугас буолуо. Дьэ, баҕар, баҕар куспутун Дьэ, Дьэ, алтата да алтата. Дьэ, Егор Филиппов тупта. Аха. Дьэ, Егор Филиппов, сиринэн бүтүр, кэннинэн бүтүр хин бириигин булуом диэн. Анаҕаһа булар эбит. Дьэ, Новгородов Никита Кэлэбит. Буолуохтаах диэн бартыбалаһынынан турар. Онтон ытан эрэллэр. Егор Филиппов ровно түгэннэрде мен көрдөхпөтө. Дьэ ол курдук уонна ытаннар, уонна ытан үс миэстэ буолар диэн Егор Филиппова эрдэ Олордор Кэгиҥҥэ оннук буолуохтаах, кэгиҥҥэ оннук наар буолааччы. Бастакы тахсыыбын Онон булата буоруумнарыбыт биһиги биһиэхэ күүстээх кэлини биир булата буолар истиҥ. Деревоттары кэлэр итилер манна кытыһынааны уһулар миһана паталыгау. Дьэрэ, ол курдук Егор Филиппов атахха киирдэ. Атахха киирдэ үөһэ таһаарда уонна эрэллээхтик кэйнэ түстэ. Ол мастара буолар. Ону таһынан Дьулустан Ноговицын дьэрэ-дьэрэ аһаабын таһаарда уоннаттан кыайыы бар буолла. Үчүгэй байдык Табу Николай Матанана бутуры бэйэм хастара хапсайдаһа дьып буолуммун күүскэ батутар. Онто Артем да туры эмиэ киирсэ сылдьыбытым. Артем адьаха чувстволаах уол буолар. Маска даҕаны эмиэ оннук отой уратытык чувстволаах байды киирсэр. Хапсаҕайын эмиэ итигирдик. Дара окся олох араахтан атахтаата Артем Мартынян таһаарда. Оо! Баҕарарын Леня көрүстэ. Дьэ Леонид Филиппов атахха киирдэ уонна тучу бардык ылан олотто уоннаттан кыйыта 2 мүнүүтэ 14 секүндэн уоннаттан манна биһиэхэ судьулар быстарыгар биһиги бары тыктыр убастыр байбыт олорор Павел Павлович Пинегин онно кини билиһигэр Вячеслав Дьяконов кыйбыт диэн эттилэрин эти истээт даҕаны сразу Ана Владимир Федорова баһалаах атаҕын аһаран бистэн Владимир Федоров турунан бистэ Адар ураты оҕустук турда. Дэрэ, уонна хонноҕутанан атаҕынан көрсө хатаата. Она Айсен Исеев онно барбата. Оксе, где-то маста хапсайынан эһиэхэ көрдөрдө. Оны тонор бәтин утарсытын оҕуруонада. Оксе, дэрэ. Аха, уоннатан охтордо. Диэн буолла уоннатан холобур толору киссини үксэ маннык быһаарса миэллэрин хөбүлүү дьоно буолар. Баларын оксе, дэрэ уоттар иккиэн барасы түгэнигэр Егор Филиппов киһитин хабарытан оннотон кыйыны хитис холобура кулгааҕа дакасты буолта утары тахтаан буолла Лени Филиппов атахтан баҕарар эрэр Николай Матананов күүһэбэт күүһэбэт үөһэ таһаарды дьэрэ уоннатан манна оҥордулар Сам икки бииргэ бэһин бэс секунда хаалан турар тусталлара. О, кутар тахтахан буолла Артем атахынтарылла Дима билин көмүскэнэ наада. Нэрэ. Мана Дмитрий бэдэ таһарын сеп. О, сәдәрэ. Эмиэ хадар холку байды кыджарыттан ханан Тэбэн көрөр. Нэр оттон хайдагар убай барааты тутарын курдук көрө тутан эрэр. Аха. Дьэ онотон алан тутан бистэ. Дэрэ хонноҕуттан ылла. О, ната. Дэрэ 3-0 ахсааннан. Кэйнэ истэ Вячеслав Дьяконов. Оннотон иккис кэйтин бэйэтин суотугар сурун. Хамсатан көрөр. Егор Филиппов атахха киирдэ. Атахха киирдэ. Биирэ, иккис октер олох уйааттар оннотон чөй батыга тағыттан таһаран баран түһэннэрде оннотон биллэн турар бэҕэһээҥҥи эчэйкэрдик биллэрэр. Дьэ хамсатан көрөн көрөр. Онтон Дьулустан Нагивица манна чугат утардахтаан биллэрэр. Холор утардахтаан кисээччи. Оксе! Оксе! Дера Николай Матаннана Богорыга. Николай Матаннанов балаһыта автобуста. Дьулустан Нагивица. Дьэ, Артем атаха киирдэ! Артем атаха киирдэ! Уонна да тэһэҕэ тиэртэ! Эһэннигитигэр ыраас кыайын этистэ 14 секүндэннэ. Владимир Федоров атаха киирэн баарар. О, дикэн итигэр киирэһэн буолла. Уоннаттан бырахсай хоннуна. Арина Хара. Дьара Владимир Федоров оттон эми үксэ тутуспаттар ыраахтан киирсэ дьаллар. Уонна та биирдэ тоҕо дэһээрилэр. Дьэрэ Петров Дмитрий. Дьэрэ ок утардахтааһын буолла Новгородон Никита атахтаата атаҕын ылла. Онтон Айсен көмүскэнэр. Дьэрэ өссө таһааран баар икки атаҕар киирдэ. Оксе. Дьэрэ туох диэн буолла Дьон этэрин иһиттэххэ Коля кытаат диэн тыл элбэхтэ иһиллэр. Онтон иччитэллэр миһаныахпар Егор Егору кымньылыы буолуохтаахтар. Дьэрэ Егор Филиппов эниистээт даҕаны эһэннигитэ байдык атахха киирэн ылар. Дьэрэ киирсибиттэрэ. Номно мүнүүтэ буолла. Дэрэ. Дэрэ Вячеслав Дьяконов атахтаата, атахха киирдэ. Хадар холку байдык киирдэ. Умсан бистэ просто. Ага. Дэрэ вонатан. Дэрэ уолаттар киирэн тутунна баһаасан эрэллэр Большаков Тимофей оо дэрэ Леонид Филиппов эрдэр киирдэ уоннаттан бээтин оҥорор тугун оҥордо Уонна барта тохтоох ыбыраас. Оксе! Айсен Елисей! Киселлер судаҕаны мүнүүтүттэн дахха бар. Оксе жаразас. Охо! Хомойуох иһин. Иһиттэн отон атаҕын олуйан. Оксе Владимир Федоров атахтаата оннотон тохтаҕына мөккөрө оҕутугу чөй байдык атаҕыттан чөй байдык тилэҕирлэ Дэрэ окута хапсайы салҕанна. Дэрэ оксе тохтаҕына мөккөрө ох 6 секундэннэн 6 секундэннэн Егор Филиппов Хаҥалас 5 секунда буолла. Дэрэ Дьулуса атбааты такылын бара икки тахаттарылла дэрэ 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 Оксе! Отой үчүгдүк эргийдэ. Дэрэ Карамель Леонид Филиппов. Бэйэн секунданы биһиги билиэхпит ким хапсаҕай көрүҥэр тыгын өнүтэн иккитинчи сүбэ биир сыллааҕы муҥутуур кыайалааҕа буоларын. Дэрэ атахтааһын буолла. Егор Филиппов атахханаас атахха киирдэ. Билигин Владимир Федоров көмүскэтэр. Егор Филиппов үөһэ таһаарда. Дэрэ үөһэ таһаарда. Дэрэ үөһэ таһаарда. Манна көмө кэние таһаары хаап, көмө кэние таһаары хаап. Дьаралах тиһэҕэр лэтиэттэ. Уоннаттан Үс мүнүүтэ 34 секүндэннэн. Барахсан кыайыыны ылла уонна хапсаай көрүҥэр муҥутуур кыайаланан таҕыста Хаҥалас хотойо Егор Филиппов. Байбал көтөхтө. Биһиги уурда уонна барда. Дьэрэ сектарга хоту хаҥаласка ыстааччылар арыы тэйиккэ сылдьар. Манна такими кыратык аралдьыйан да Бэһин метрэ буолла. Бэйэм метр буолла уонна тасалгыы барабын этэ. Үксэ хас биирдии боотур манна бэйэтэ туспа схемалаах хас эрэ Дэрэ үчүгэй байдык төттөрү таһаарда уонна барда. Халлааны көр. Дэрэ манна өрө көрөн баран планка оҥоробут. Эн түмүккэ бары эн кэнниттэн кэлэр 11 боотур бары талаһар. Дэрэ байбал хаатан баран өссө биирдэ турда. Дэр уонна хаамтаран барда. Санатабын 100 метртэн таххаҕа сылдьабыт, давно. 110 метрэ тиийдибит. Дэр манна характер киһитэ буолтаран давно. Дьэ, уонна хаамтара барабын диэтэ Байбал. Дьэ, өссө, өссө барыахха. Дьэ, барда, барда. Аллара түһэр бачча үчүгэй тутан баран иһиэххэ диэн буолла. 115 диэки Дьэ, хаамтаран бардылар. Элэккатан бу биһиэхэ түмүк көрүҥү буолар. Ол иһин туох баарбытынан сүүс барар. Хаалбыт сэниэбити барты ыган тураммыт барыттаахпыт. Дьэрэ сүүс сүүрбэҕэ. Дьэрэ 120 метрэ. 120 метрэ 47 сантиметр. Дьэрэ түһүгэр бырахта уонна сүүрдэ. Ото сүүрүнэ баран иһэр Арсен Моисеев. Бутун күрэхпит биир самай эдэр. Дьэрэ чүрдү метрне эрэллээхтик астым. Убайын Байбал Друзьянов сэлэҕиттэ батаһан иһэр. Этэҥҥэ эрэллээхтик 70 метрны аастыбыт. Дьэрэ 100 метрэ буолла. Асер Асер тохтуур санаата суох. Дэрэ, дэрэ, 120, хайбаны иһиттэ. Дэрэ, билигин синеннэххэ. Дэрэ хаатаабычча. Туруорабыт уонна хаамтаран баран эрэбит. Дэнэ түһүгэр бырахта уонна хааман баран иһэр. Эһэн лидер Новгородов Никита. Баран иһэр. Алты 70 метрэ. Дэрэ, Никита таһаарда эмиэ айан Дэрэ, 90 метрэ. Оо, кыратык сыах алты туттан. Дэрэ, бардыбыт. Дэрэ, куйдук баран иһэбит. Дэрэ, биһи тиийдибит уонна да салгыы баран иһэбит. Атын буолар, кимиэхэ эрэ сонун, кимиэхэ эрэ быдан үчүгэй буолуо, кимиэхэ эрэ быдан куһаҕан буолуо. Онон ким хайдах айылҕаттан айдарыылааҕынан буолуохтаах. Дэрэ 90 метрэ. 100 метрэ тиийдибит уонна сынньанарга сананна. Санатан этиэх кумаарабын кумах, кумахтаах куулута. Дэрэ барда 100 метрэни аастыбыт 110. 104 Биһен метрэ буолла. Уолгатан Этэстэһэ мэлэхтиэхэй эмиэ элбэх чыгытыктар. Холобура аҕыйах саатар өттүгэр сүүстэн таххаат буллаххына номнуо отой улахан ыйааһын курдук улахан метрэ курдук ханырыы буллаххына билигин арыы хартыгын арыйда. Дэрэ илиибитин арый. Дэ, дэ бардыбыт, дэ бардыбыт. Үчүгэй диэн буолла, үчүгэй диэн хамаанданы иһиттибит. Сүүс. О, го, го, го. Дэрэ. Дэрэ 168 иккиэттэгэр түстэ. Бу бастакы холонута. Ол тохтоо бадаак оту таһаарда уонна таһанатабын. Тимофей Большаков Саха Республикатын мас тардыһыытыгар спорт маастара буолар. Оннуттан тугас соҕус баҕалаах таас көтөҕүүтэ. Нэрэ 60 метр кэлэн ханньанныбыт. Ханньанар. Сатахаата мооннолон таһаарда, уот ата салгыы айнаата. Дьэрэ манна 90 метрга Никита Новгородовпа Дьэ, дьэрэ барда. Дьэрэ Тимофей Васюков баран иһэр. 90 метрга тиийдэ. Дьэрэ хаатаан бараналла, уонна 100 метрга тиийэбин диэн буолла. Дьэрэ 100 метрини үктэннэ, эргийдэ уонна лыхы хаамтары баҕарар. Төһө баҕар олорон сынньаныахха сөп эрээри, көрдөххө эрэ мээнэ олорор курдук киһи. Иннэ сынньана олорор кэмигэр хас биирдии быччына тугу барытын биһизэр. Дэрэ, Тимофей Большого бурнатан дыгын инитигэр сүрэхтэммитинэн ытыс тыаһына бэлэхтиэххэйин. Дэрэ барда. Дьулус тэтиминэ биир, ханна даҕаны ыксаабат, бэйэтин күүһүн сөптөөхтүк Дьэ, 5 метр буолла. Уонна хааман иһэбит. Санатабыт, тааспыт ыйааһына 110 тахха килэ. 100 метрэ буолла. Хас биирдии быччынын барта билиэлэр ким биир. Волокноларын барта тарайна дьэ, ырта дьулус турар айаннаата салгыы. Темпэтэ маангыттан арый түргэтээбит курдук. Онон Дьулус кыттарын тухары буолар. Ким эрэ кепкалаах, ким эрэ үрдүлээх, ким эрэ футболка, ким эрэ носки диэбит курдук. Дэрэ көтөхтүбүт. Дэрэ тохтообатааҥҥытын турдубут уонна сүүрэ турдубут. 106 ол. Дэрэ 200 метр буолла. Дьулустаан Нагайцын 200 метрға эмиэ ынньанан эрэ. Дэрэ Дьулус ылла уоннатан бара турда. Дэрэ уоннатан мин санаахпар күндү табаарыстар эһиги билигин Кыамайдараҥҥытыгар Саха Республикатын саҥа рекордун көрөҕүт. Дэрэ Дьулустаан Нагайцын 204 ааста. Дэрэ 205 метрэ! Эннигитер Тас Боотур, Горный Маҕарас нэһилиэгиттэн Дьулустаан Ноговицын. Тааһы далҕаан бутугураан һыллаан уонна тохтомо батаан курдук ааста. Ытыс тыһын бэрэхтээхин Дьулустаан Ноговицын. Уонна бу ахсыс боотурбут эһиниите баран эрэр. Бастакы миэстэҕэ Дьулустаан Ноговицын иһэр 205 метрэҕэ 205 метрэҕэ тиийиэх диэтэххинэ, Караханардаах буолуохтаах Огут Николай Матананов давно 100 метрне ааста. Салгыы баран иһэбит, баран иһэбит. 7 метр буолла. Бэйэҕин чувствуйтаан олорор. 8 метр. Дьэ, 100 метр диибит. Дьэ, тохтообокко эрэ халгыы барабын диэтэ. 110. 120. Дьэ, 120 метрэ кэлэн ханньанар. Дьэ, төһө таһаарда. Сүдү бырахта уонна тасалгы барда. Дьэрэ, 105 метрэҕэ киирэн аастыбыт. Дьэ олох бэккэ бырахта түһүгэр уонна салгыы барда. Николай Матананов холобур бастыр кыахтаах Давай, давай, давай. Еще, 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 Коля. Сава, сава, сава. Атай папыт. Блин, тобукка таһар, тобукка таһаран ууран бараҥҥын алта илиҥ холбоо. Хайдах тобукка таһарыахын наада. Аттаах сыллаах барар уолаттар барыттара. Тобукка таһар. Таһар, таһар, Коля, тобукка. Тобукка таһар. Ага. Дьэ, уонна билигин. Дьэ, Вячеслав Дьяконов. Дьэ, көтөхтө уонна айаннаата. Бэрт холкутук баран иһэр. Оннотон аҕата батаһан иһэр Николай Дьяконов бэһэн метрэ. Дьэ, олох баран иһэллэр, тохтооботлор эмиэ. Эмиэ Николай Дьяконов бу тааһы бэккэ диэн этилтэ кэнниттэн бартаччар билэр. Оны да оҕотугар бартан үчүгэйдик, ымпыгын-чымпыгын кэпсээн буолта. Дьэ, тоҕо метрэ. Сүүс мындай буолла. Онтон хасынабыт буолла. Дьэрэһиннэнэр. Бу кэннэ икки уол хаалар Владимир Федоров уонна Егор Филиппов. Дьэрэхомуйа иһин бастыҥ көтөрүтэ 164 метр 19 сантиметр этэ. Билигин хаҥас ардын көрүөхпүт. Дьэрэпиэһин метр буолла. Ырааттан. Дьэрэпэтэхтэ уонна барда. Дьэрэ алта метрин аастыбыт. Дьэрэ тоҕуһуҥҥа тиийэн баран Сынньана буолла. Дьэрэ Одьур Федоровтаата уонна 100 метрэ Аҕыйахты киэнэ. Билигин 101 уонна 102 метрэ икки уолаттар иккини иккини Отой бүтэһигэр дылы биһиэхэ интрига бар. Дьэ барда. Күҥҥүтүн хаһан туран көрүөххэй. Антон. Эрэллээхтик баран иһэр. Тоҕо? Баһаарар. Ким тааска иккис холбуур. Бүгүн тугар бастакы миэстэ буола түһүөхтээх. Николай Матананов 107 оҕунан таххан олорбута. Сүүспэ метр буолла Егор Филиппов. Егор, чемпионская метрелер бахалла. 30 метр надо. 30 метр алып диэбит. Хаһа барбыта? 174. 100 авон надо. Дьэ, Оны Николай Матананов өскөтүн ситэр түгэнигэр Егор Куликов Сүүс метр 105 сантиметр бар. Николай Матананов. Жара Баранец, баранец, баранец! Баранец, баранец, Просто көрөмүй. Бээ бачаларга Бийтен турауда бүгүн чемпион үрдүк атанылды. Бэһис төгүл. Бэһис төгүл. Бесценные кадры. Бес төгүллээх Дыгын оонньууларыгар чемпиона. Таһын 182 метр 6 Бэһэх эчии ламмараммын уже бүттүм дьиҥинэн туох өйүттү ааҕан таһарбыппыт Дьулуска таххаммын үһүс болохун өбөтө или тахан тутуспутум буолла ону аразы бэһис буолаа хатаан кыттыбаппын диэн баран халлахпыт онтон киһэ хайыы олороммун аттал ааспар бара садьыытым улаана кэсэтэ олороммун хайдара туох ханаа киирбитэ бачча хайаан бараммын үлэлээн бараммын баран хаатар ол хыйынытыам хайыам диэммин толкуйдаабытым эрдэ дьиэлээбитим уонна хасса да туран бараммын уже туох этэ настрой уже олох атын онтон онно быраастарбар махтанабын кинилэр иһин биир миэхэ көмө буоланнар хайааннар ону туох буо тэбэр подсознание умнан тураммын хайааммын Мин биир ыалдьар этэ биирдиилээн көрүҥнэргэ хайдара хамсаннахпына ыалдьар этэ обезболивающий иһин туруорбуттара ол үрдүнэн иһин биир ыалдьарын киристээн бүттэ төһө калларына туох диэн баар аһары туохпар киирбиппин аһары формаҕар киирбиппин ол иһин ити бэйэм бэйэбин хайыы ыстым эчэтэ астым дигинэн наһаа оннук резкай хамнаныы буолата вообще не кэтэспэтаам да үчүгэй баатык разминкалаан хайаан иһин харыктаҕым просто формам аһары туох этэ аһары формаҕар киирбиппин оттон ити кыһыҥҥы буолбут дыгын кэнниттэн күүскэ үлэлээммин сборга бара сылдьаммын хайааммын туох баар туохпун уран тураммын быраҕан тураммын үлэлээммин хайаатаҕым таһары формаҕа киирбиппин ол иһин эчэйии ыллаҕым онтон буллаана утуйан туран бараммын хайыыр буллаан токуйдуур буллаан бачча үлэлээн баран бачча хаччыны бачча тугу ньиэрбэ туох да смысл чё ээ баран кыттабын буолла диэн кэлэн кытынным оттон кыайдым травмалаах кыайар ыарахан буолар диир но мин кэлэрбэр кыайыам диэн настроем суох этэ просто максимально бэйэбин туох баар кыалларынан көрдөрүөхпүн уонна хайыахпын результат кыалларынан көрдөрүөм диэн кэллэҕим дии кыайар иин диэн настрой суох этэ максимально сосредоточенный онно буллаҕына туох оннук короче оннук настройдаах этим ким эрэ кыайар ким эрэ хайыыр иин настрой буота этэ бастыыр иин настрой буота этэ атын атын настрой этэ максимально бэйэм бэйэм туохпун көрдөрүөхпүн наада диэн уонна иһин биир мээнэ туох да кэлбэт ити кыайыы курдук бэһээҥҥи туох эчийии буллааны туох вызов курдук ылыммытым мин туох диэххэ иһин биир кыайыы кыайдын даҕаны иһин биир туура биэриэххин наада оннук курдук вызов курдук ылыммытым онно ыллааны киристим кыайдым дьоллоннум дьиэлээтим Призовой место булбуттан үөрэбин үчүгэй ата ким биир инники түһэр аналаах этим бастакы миэстэни миэстэҕэ ыллыр этим Отон дьиэни киислэр буоллар ыарахан уолаттар бары күүстээхтэр, бары достойнайдар, бары үчүгэйдэр, үчүгэй формаҕа дьаллар. Эбии эбиилэр бааллар аха. Дьарык күүстээх кыһын өттүн дьарык, объем, билиҥ даҕаны хаас өттүгэр күүскэ үлэлээбиппит. Махтаным этэ миэхэ көмөлөспүт кэргэммэр амай анаан туран командный үлэһит буолар уонна табаарыстарбар, доҕотторбор, спонсордарбар Сахам Тигасбыт, Бодипикка, Таатта спорткомитекка барылара махтаным этэ. Көмөлөһөллөрүн иһин уонна бэйэм кыракый недочеттардаахпын, кыракый сыһыылары оҥортоотум, олору билиҥ анализтыахпын наада. Будущем хайдах курдук үлэлиирбин, көннөрөрбүн. Оттон кыракый тиийбэтэ. Манчаары буолар, Манчаарыга Тааттаттан киирэбин, Многоборьеҕа. Дальше кыракый свыше. Тон свой это я чүй, отон зрителлээх да оллар. Баар вдруг арый атын буолуо конечно. Тэрээһинэ ону үчүгэй. Күрэхтэһии холобура үчүгэйдик ааста. Онтон кыра да тиийбэтэ кыайыыга холобура. Оттон буолуо буоллаҕа. Аата сыл сорук диэн ситиэххэ наада диэн баар да. Онтон ситэн бааммын уже холобура арай чэпчэки баата дьэрим. Эрэ ситэн бааммын 205 тиэн ураа диэммин уже былааннаан тиэн уурдум. Аҕам оттон бэйэтэ инники хайаабыта. Тоҕо миигин илдьэ сылдьыбаккын диэбитэ. Секунданынан и. Ону кини тугун истэммин холобура оттон бэйэбин кытары аттыбар илдьэ сылдьар буоллаҕым дии. Күрэхтэһии да көрөр, миэхэ да көмөлөһөр. Кыайыыбын ата чуо дьоммор Кэргэммэр аҕам аҕабар аныым диэххэ дылы. Аҕам хассын холобура төрөөбүт күнэ. Киниэхэ аныым кыайыыны. Аа эһиил дьэ. А баҕа баар баҕа. Оттон туох да уларыйыы буола аалбатаҕына туох да тута мэһэйиим буолбатаҕына кыттыһым Уу эбэр элбэх наада. Тутуум бардыгар эбиэххэ наада. Анаа курдук барыта табыллыбат, конечно. Үлэлиэххэ наада. Вячеслав оттон бу тааһы көтөҕөрүн билэбит бо. Ити мин мин санаабар ити тааһы сыыһа тутан олоруутуттан турааһыныгар тааһы тааһын аалараатыттан тутан кэбиһэн умса таттаран кэбистим. Онтон бастакытын тутар тааһы Эдэр киһи барыта иннигэр дии саныыбын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө төгүл дакаастаата кини бу Дыгын оонньуутугар бу сахалыы многоборьеҕа быстаххаҥҥа кэлбэтэх уолут бүгүн өссө төгүл дакаастаата. Ол эрэн түһүлгэ атыннык эргийэн биэрдэ. Дьик тустаахха хомолтолоох, кыһыылаах буолуо. Ол эрэн онтон чаҕайбакка, санаатын түһэрбэккэ эдэр киһи өссө кыһыйан абаран сыал-сорук туруорунан күскэ дьарыктаныан наада диэн. Оттон олор бүттүм диэн иннэ мас тардыытыгар биһи үс очукобут үһүдэр холуура. Эрэллээхтик бастыахтаах этэ бүгүн. Олох холкутук бастыахтааҕын бэһэҕэ холуура ити аккаастанан күрэхтэһииттэн уһуллан хаалан көрүҥтэн уһулунна дии. Уһуллан алтыс буолан хаалла. А так Матаннаанов Колялыын бииргэ туруохтаах этилэр. Уонна кини сирэй көрсөн кыайбыт буолан кини төрдүс төрдүс буолуохтаах. Онно холобура очколоон үһүтэрэ. Онтон олох кыттыбаппын диэн буолбута. Манчаарыылыы эмтэнэн бараммыт Манчаарыга кыттыахпыт диэн былаан турбута. Онтон ото түүн устата оттон үлэ-хамнас үрдүк айыылар көмөлөрүнэн уолбут хасыар уһуктан атаар турар. Уруй! Уруй!